الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمد الله تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره المنافقون صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. Muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, setinggi-tinggi syukur dirafahkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kekuatan dan pertolongan kepada kita sehingga kita dapat sampai ke Riyadul Jannah pada malam ini di rumah Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah mudah-mudahan yang ada amal kita sedikit sebanyaknya membawa kita kepada surga Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat rahimakumullah. Tidur kita tak sangka kita sampai kepada kita pada malam ini, yaitu kita berada di bulan haram yang mana yaitu di bulan Rajab, dan malam ini adalah malam yang ke-10 daripada bulan Rajab. Jadi kita nak ngeleng-ngeleng sing lali, ya, tanbihul ghafilin, di dalam kitab sana mengingat-ingat yang lupa. Jadi insyaallah kita akan cuba kita ingat-ingat apa-apakah perkara-perkara yang perlu kita lakukan. Kita ambil barakah di dalam bulan Rajab ini. Doa yang kita telah baca diajar oleh Rasulullah, Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sya'bana wa balighna Ramadan. Dan mudah-mudahan doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sampai kepada Ramadan seterusnya yang akan mendatang. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kalau mengikut kitab Jam'ul Fawaid, ya, di dalam kitab tercatat di sana bahawa kita punya zikir di dalam bulan Rajab ini ada 3 peringkat pada awalnya. 3 peringkat. Yang pertama yaitu daripada 1 Rajab sampai kepada 10 Rajab. Malam ini 10 lah, 9 masuk ke 10. Maknanya zikirnya yaitu Subhanallahil Hayyul Qayyum, Subhanallahil Hayyul Qayyum, Subhanallahil Hayyul Qayyum. Setengah kitab juga ada tertulis Subhanal Hayyul Qayyum, tak ada Subhanallahnya, tak ada. Tapi yang terbaiknya yaitu Subhanallahil Hayyul Qayyum, Maha Suci Allah yang hidup lagi yang berdiri, ya, yang berkuasa. Jadi gitu. Tetapi malam ini sudah selesai. Dia punya zikir 1 sampai 10 itu sudah selesai, ya. Tapi kalau masih lagi diingatkan, maka masih juga boleh disambung 1 sampai 10. Maknanya kita masih berada di dalam 10 ini, masih lagi berada ranking yang pertama, yaitu zikirnya Subhanallahil
hayyul qayyum. Subhanallahil hayyul qayyum. Subhanallahil hayyul qayyum. Berapa banyak ustaz nak baca? Di dalam buku kitabnya kalau boleh kita baca 100 kali. Gitu ya, 100 kali. Ya kalau tak mampu maka jangan ditinggalkan sama sekali. Subhanallah. Memadalah 3 aja boleh. Subhanallahil hayyul qayyum. Subhanallahil hayyul qayyum. Subhanallahil hayyul qayyum. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Ya, dunia dan langit dan seisinya, tuan-tuan. Dia punya kehebatan. Ranking yang 2 daripada 11 sampai kepada 20. Ya. Subhanallahil ahadis samad. Subhanallahil ahadis samad. Subhanallahil ahadis samad. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Yang terakhir daripada 21 sampai kepada 30. Tetapi di bulan Rajabnya tak ada sampai 31. Jangan pelik ikut di dalam Masehinya ada 31 ni ustaz. Jangan nanti 31. Bulan Hijriyah maknanya sebanyak-banyaknya, yang sepenuhnya satu bulan hanya 30 sahaja. Jadi di akhirnya daripada 21 sampai kepada 30 yaitu subhanallahir rauf, subhanallahir rauf, subhanallahir rauf. Adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatih. Itu yang ditambah belakangnya itu yaitu tambahan untuk memohon kepada Allah sebanyak mungkin yang diberikan ganjarannya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita baca itu di tambahan itu ada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi ya wa midada kalimati, maka dia punya banyaknya langit dan bumi dan seisi-isinya. Subhanallah. Jadi walau bagaimanapun maka ada juga zikir-zikir yang lain ya, ada 8 lagi zikir yang lain yang tengok di dalam kitab Jam'ul Fawaid itu, yaitu yang pertama sekali la ilaha illallah qabla ahadis samad. La ilaha illallah ba'da hadis samad ba'da hadis. La ilaha illallah qabla kulli ahad. Bukan qabla hadis samad ya. La ilaha illallah qabla kulli ahad. La ilaha illallah ba'da kulli ahad. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yabna kullu ahad. Ada 3 disebut itu. Satu qabla hadis, qabla la ilaha illallah, la ilaha illallah qabla kulli ahad. La ilaha illallah qabla kulli ahad. La ilaha illallah ba'da kulli ahad. La ilaha illallah yabqa rabbuna wa yabna kullu ahad. Maksudnya tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah dan tiada sebelumnya ya, sebelumnya sesuatu. Maknanya tidak ada yang disembah sebelumnya sesuatu. Ya. La ilaha illallah ba'da kulli ahad. Tiada yang selepasnya kecuali Allah.
Maknanya tiada kelepas. La ilaha illallah ya baqa Rabbuna, tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Ya baqa Rabbuna, yaitu yang kekal Tuhanku. Wa yafna kullu akad, dan akan binasa segala sesuatu. Yang pertama. Dan keduanya yaitu biasa aja, ini zikir-zikir biasa, tak zikir yang banyak. Yang banyak cuma satu itu aja tadi. Yang keduanya la ilaha illallah, Allahu akbar, biasa aja. La ilaha illallah, wallahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Yang ketiga itu tasbih. Tasbih ada 3. Subhanallah rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, biasa aja. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Yang ketiga subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Seterusnya subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Seterusnya lagi yaitu hasbunallah wa ni'mal wakil, subhanallah wa ni'mal wakil, subhanallah wa ni'mal wakil. Kalau elok ditambah lagi ni'mal maula wa ni'mal nasir, subhanallah hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sambungan seterusnya astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih, astaghfirullahaladzim wa atubu ilaih. Yang akhir sekali, Rabbi firli warham wa Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama bayani saghira. Di dalam bulan Rajab ini, di dalam kita dituntut supaya kita membersihkan diri untuk persediaan menghadapi Rajab dan Sya'ban dan Ramadan ini. Kita supaya membersihkan diri dengan banyakkan beristighfar. Banyakkan istighfar. Istighfar yang terbaik sekali di dalam banyak-banyak istighfar yaitu sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ulama dia kata maka kita terbaik untuk membaca sayyidul istighfar sebelum solat kan. Sebelum solat, mana kita dah ready untuk berdiri menunggu imam takbiratul ihram, maka kita sempatkan kepada Allahumma anta rabbi. Maknanya kita serahkan diri kita, yang kita tahu maknanya itu Allahumma anta rabbi, engkaulah Tuhanku ya Allah, engkaulah yang menjadikan aku ya Allah. Aku akan taat kepadamu ya Allah, dan di atas perjanjianmu ya Allah, maka ampunkanlah aku ya Allah, maka sesungguhnya engkaulah yang maha pengampun. Imam Allahu Akbar, kita pun Allahu Akbar. Baik, alhamdulillah. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita masih ingat lagi di zaman-zaman dulu, kita orang kampung. Orang kampung ni kalau di dalam bulan Rajab Ruah puasa niku sedanten niku puasa. 3 bulan niku sedanten puasa. Tiang sepah-sepah ni. Jadi yang kita ni cuma budak-budak ni ngikut-ngikut aja. Ya niatnya macam mana? Niatnya ya nawaitu sama Rajab. Oh, kok ono puasa Rajab. Rupanya enggak ada, Pak, puasa Rajab itu. Enggak ada.
Yang ada nawaitu shauma Ramadan. Itu aja. Ya, itulah 1 bulan Ramadan itu dengan niatnya nawaitu shauma Ramadan. Tetapi oleh kerana kita enggak ada panduan, cuma ngikut ya puasa Rajab, wong tua le ngomong. Puasa Rajab. Jadi kita niat puasa Rajab. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membanyakkan puasa di bulan Rajab, di bulan Sa'ban itu, yaitu puasa-puasa yang telah ternukil di dalam sunat-sunat puasa di dalam setiap bulan itu. Setiap bulan itu puasa yang disunatkan yaitu niat puasa Senin, puasa Kemis, Senin Kemis. Kalau dekat Bari Rojo sana bila sebut Senin Kemis itu pasaran Senin, pasaran Kemis. Sebab pasarnya ada 2 pasar 2 kali. Sekarang ditambah satu lagi pasar Ahad. Pasar Ahad untuk apa? Kata dia untuk orang-orang yang kerja. Yang contohnya hari Ahad. Jadi dah 3 hari. Jadi puasa elengnya puasa Senin, puasa Kemis, Senin, Kemis. Jadi kalau Senin, Kemis itu, kalau dalam sebulan itu ada 4 minggu, maknanya kita dapat 8 hari. Ya, 8 hari. Setiap 1 hari puasa di dalam bulan Rajab, maka diberinya ganjaran puasa amalan setahun. Amal setahun, bukan puasa setahun, amal setahun. Puasa 1 hari. Cumanya dia cakap di situ, dia kata malam yang mustajab untuk kita berdoa memohon Allah, iaitu pada malam Rajab, malam 1 Rajab. Itu. Yang malam pertama. Itu dia kata tak puasa, tetapi dia kata malam yang mustajab doa. Di mana 5 malam itu, 1 malam daripadanya adalah malam 1 Rajab. Dan puasanya yaitu puasa mengikut hari-hari yang telah disunatkan puasa. Selain daripada Senin Kemis, pasaran Bari Rojo, selain daripada Senin Kemis, yaitu puasa terang, puasa putih. Puasa putih yaitu puasa 13, 14, 15, 13, 14, 15. Itu disebut puasa putih. Dia puasa lepas itu yang akhir sekali yaitu puasa gelap, yaitu apabila dah akhir bulan gelap. 27, 28, 29, 27, 28, 29. Sebab kita jarang jumpa 30. Ya, kita jarang 30. Jadi kita ambil yang gelap itu. Jadi insya-Allah mudah-mudahan setiap dari puasa itu maka diberi ganjaran yang setahun amal ibadah. Di siangnya puasa, di malamnya kita tahajud, kita bangun, kita baca Quran, kita tahlil, semuanya itu tercatat di dalam amalan 1 puasa dengan 1 hari puasa dengan setahun amal ibadah. Subhanallah ya Allah. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita tidak terkeliru dan dinasihatkan orang alim bahawa sesungguhnya yang terbaik puasa-puasa itu yaitu diniatkan puasa ganti. Puasa ganti. Apa ono sang ditinggal kok ganti. Pasal kita enggak tahu puasa kita yang dulu di zaman kita umur 16 dah puasa ke belum. Kadang-kadang baru nak umur 40 baru nak masuk balik gitu. Itu kalau eling, tengok orang eling wis ora eling tenan, wis ora eling tenan, ora eling tenan. Ya Allah, ya Rabbi. Sebab itulah maka digalakkan. Lebih-lebih lagi orang perempuan. Kerana orang perempuan ini apabila umur 12 tahun sekarang ini kadang gelis. Maknanya ginjah. Sebab segera. Jadi ada aiskrim segera, ketupat segera, semuanya main segera, anak-anak kita pun segera.
umur 12 tahun dah banyak yang sudah balik perempuan. Dan laki-laki lagi ginjah maknanya. Subhanallah. Jadi walau bagaimanapun di dalam kitab umur yang mula balik dikira sebagainya kalau tidak ada tanda-tanda, maka umur 16 tahun dalam kitab. Tapi kalau kita tengok lagi dia punya kecanggihan macam itu, 15 itu dah kabeh lah, dah semua lah. Laki-laki pun begitu, perempuan pun begitu. Jadi alhamdulillah, maka itu setiap daripada tahun, maka sebulan itu di dalam Ramadan ada 7 hari ataupun lebih daripada itu sekurang-kurang pada adatnya, yaitu 7 hari. Ini orang laki-laki enggak ada macam itu, tapi ditinggal kabeh. Ada tadi antara anak-anak kita, tuan-tuan, yang mencatat dia punya kehebatan itu, dia punya cuti itu setiap tahun itu puasa itu, ada tak yang buat diary? Ya kan? Maka kita kena nasihatkanlah kepada anak-anak kita yang perempuan. Yang laki-laki kalau saya buat diary pun biar cantik juga. Ya, coba dinasihatkan. Kalau tanya dengan isteri kita, isteri kita, embuh ya. Jawabnya embuh je. Embuh ya. Coba itulah maka ulama di dalam menasihatkan orang perempuan nak puasa di dalam bulan Rajab, bulan Syaban ini, yang puasa sunat selanjut-lanjutnya lah yang lain-lain, maka lebih baik dia kena niat puasa gantinya, puasa qada Ramadan. Saya pun begitulah, bila mana dah tahu keadaan macam itu, umur kita di zaman itu, nyelam-nyelam di dalam kolam ya celeguk gitulah Pak. Itu cerita saya lah Pak, bukan cerita tuan. Masya Allah, ya Allah. Jadi bila kita eling macam itu, la ilaha illallah, zaman. Ya mudah-mudahan puasa-puasa, kita mengambil puasa barakah untuk mendapatkan barakah di dalam bulan yang berkat ini. Maka kita eloknya kalau kita dapat melaksanakan puasa, maka ambillah puasa-puasa yang disunatkan harinya itu, diniatkan dengan puasa qada. Aku puasa qada Ramadan. Harinya apa? Senin. Jadi 2 in 1, macam sempo aja. Walau bagaimanapun itulah yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran-ganjaran yang berlipat ganda di dalam melaksanakan mengambil barakah di dalam bulan Rajab. Jangan terus ditinggalkan bahaya. Kalau tak dapat puasa sebulan utuh itu, ambillah satu, jangan sampai ditinggal semua. Satu yang paling kita ingat itu, yaitu pada hari 27 Rajab. 27 Rajab itu jatuh hari apa Ustaz? Hari gelap. Hari gelap. Jadi niatnya puasa hari gelap. Kalau 13, 14, 15 puasa hari terang. Jadi 27 Rajab janganlah kita niat puasa 27 Rajab. Puasanya puasa hari gelap. Kebetulan pula hari gelap itu hari Khamis pula, contoh. Alhamdulillah, barakallah. Ya, niatnya puasa hari gelap dan kebetulan jatuh pada hari Khamis. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita tidak mensia-siakan berkat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada bulan Rajab. Tetapi kalau tuan-tuan, saya tak payah ready lagi. Kalau Ramadan itu memang saya puasa lah gitu. Tiba puasa, Surabaya lah kita udah ngomong wis zaman biyen wis memang sedia
bersedia. Jadi walau bagaimanapun kita jangan tuaikan, jangan tinggalkan, yaitu ambillah sedikit daripada keberkatan. Allahumma barik lana fi Rajabah wa Sa'bana wa balikna Ramadan. Dan itulah yang kita akan terus memohon kepada Allah setiap waktu, daripada zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sunat dan lain-lain. Doa itu, tetapi kalau kita tak ambil walau satu, dan Nabi-Nya berpesan kalau enggak dapat semua, jangan ditinggalkan semua. Ambillah satu yang paling isi tok sisi tok yaitu pada hari 27 Rajab kebetulan, yaitu turunnya Pendawa 5. Pendawa 5 tuan-tuan, wong Jawa ngomong bien. Inilah lahirnya Pendawa 5, yaitu pada 27 Rajab, peristiwa Isra dan Mi'raj. Pendawa 5 itu apa tuan-tuan? Orang paling hebat amalnya, sesuatu yang paling hebat. Ya, Pendawa 5, yaitu zuhur, asar, maghrib, isya dan subuh. Itu kelahiran Pendawa 5 itu. Ya. Maknanya tidak ada suatu amal yang diterima kecuali kita pastikan bahawa di dalam kita melaksanakan ibadah yang lain tidak akan meninggalkan sekali-kali sembahyang fardu yang 5 waktu itu. Itu orang Jawa yang ngomong Pendawa 5. Subhanallah. Jadi alhamdulillah, maka di dalam hal yang demikian, maka kita masih lagi berada di dalam apa Pak? Di dalam kita punya kekuatan menjadikan sembahyang kita menjadi sembahyang yang paling istimewa. Itu hari sampai mana Pak sembahyang yang istimewa itu? Yaitu di dalam ranking yang kedua, yaitu bacaan-bacaan di dalam solat. Ya Pak ya? Bacaan-bacaan di dalam solat. Bacaan-bacaan di dalam solat itu dah kita terangkan. Walau bagaimanapun selain daripada bacaan-bacaan di dalam solat, maka bacaan-bacaan di luar solat. Bacaan-bacaan di luar solat. Segala bacaan itu biarlah sedikit tetapi betul. Jangan banyak tapi tak betul. Ya Pak ya. Jangan banyak tapi tak betul ya. Jadi kita mencari dia punya quality, bukan quantity dia. Jadi kalau sedikit itu betul, maka insya-Allah mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan ikut orang lama zaman biyen ya. Zaman biyen kita dah pesanlah dengan anak-anak kita di dalam zaman yang baik ini, maka kita ambil dia punya yang quality. Tetapi nak banyakkan quality tadi tu dengan tambahan-tambahan ada khalqi tadi tu, maka kita gunakan sepenuhnya untuk menambah amalan kita supaya pahalanya, ganjarannya, bilangan banyaknya antara bumi dan langit itu dengan seisi-isinya Pak ya. Selalu kita dengar hanya sekadar sembahyang 2 rakaat fajar itu adalah dunia dan isinya Pak. Dia dunia aja Pak. Dia cakap dunia dan isinya. Tetapi kalau kita tambah dengan adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati, itu dunia dan langit dan isinya dah Pak. Subhanallah. Itu ya Pak ya. Jadi alhamdulillah, maka insyaallah mudah-mudahan kalau kita nak baca tahlil, maka biarlah baca yang betul. Alon-alon baca la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kita lu kok wis kesel Pak. Ya adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Ini macam la ilallah, la ilallah, la apa sing dibaca kuwi.
Itu zaman bien. Zaman sekarang pun saya masih ada lagi, Pak. Tapi saya nak negur, saya cukup takut, Pak. Sebab dia adalah orang yang popular di dalam kita punya pengetahuan dia. Dan datuk secara tak rasmi lah kan ya. Walau bagaimanapun masih juga. Oleh kerana dia tak mengambil kontrak dengan bacaan yang macam itu, Pak. Jadi nak tukar dengan bacaan yang sebagaimana yang betulnya, maka memang payah sekali. Ya, payah. Jadi alhamdulillah di antara kita ini supaya kita mengkaji semula, melihat semula macam mana bacaan-bacaan kita di dalam di dalam kita punya zikir. Ya. Di dalam macam tahlil ada subhanallah, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Itu pun maknanya kita kena betulkan. Ya, bacaan yang cantik, yang cantik yaitu subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi. Pak, saya pelik juga, Pak. Saya dulu masa kat kampung, hebat, Pak. Ini pembawa tahlil yang terhebat lah mana dalam. Umur 18 tahun saya telah naik khutbah membantu imam-imam baca khutbah. Tak ada khutbah yang Melayu yang pertama dibaca pada Jumaat yaitu saya lah. Kalau dulu kan bacanya itulah satu tu, khutbah itu satu lah, tapi bahasa Arab bahasa Arab tiada siapa yang mengetahui apa yang dibaca tu saja. Tak tahu kita nak baca apa. Ya, bila mana lah ini bahasa Arab, siapa yang tahu semua Arab. Rupanya dia kata dengar, wajib dengar dan taat. Tapi oleh kerana dia dengar dan taat, tak tahu maknanya pun dia taat. Wong zaman bien. Ya, itu maknanya dengar dan taat. Mudah-mudahan mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka semuanya rahmat. Jadi itulah, ya. Maka ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Karim, saya punya tahlilnya subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi. Itu zikir tahlil saya lah dulu, man. Time hebat-hebatnya dulu. Ya, subhanallah. Allah, la ilaha illallah, rupanya salah semua. Ya. Jadi bila mana kita berada di satu tempat yang begitu dikunjungi oleh tempat yang terbesar lah dekat Johor ni, contoh mana terbesar. Di mana tuan-tuan? Yaitu di Istana Raja, tuan-tuan. Ya. Dulu ada giliran, tuan-tuan. Giliran tahlil ni setiap minggu tu satu daerah, setiap minggu satu daerah, setiap minggu satu daerah gitu. Jadi satu daerah itu yaitu daripada penghulunya, daripada ketua kampungnya, daripada segala yang ada di dalam kampung itu yang boleh dibawa, maka dibawa pergi istana. Untuk apa? Untuk tahlil, tuan-tuan. Jadi di sana bila mana dia dengar kita astagfirullah, rupanya macam ini tahlilnya dekat istana ni. Betul-betul teliti ya, tuan-tuan. Betul-betul teliti. Satu masa Sultan dalam keadaan yang daripada satu daerah itu, maka dia punya tahlil itu dibawa oleh, sebelum daripada mula-mula dibawa oleh orang kampung, tuan-tuan. Tahlil itu dibawa oleh orang kampung. Setiap orang yang pergi tadi bawa dia punya imamnya dengan baca tahlil, yasinnya dengan baca tahlilnya, tuan-tuan. Satu masa si Sultan tak tahu macam mana, dia tanya itu Yasin yang anda nak baca, mana imam, dia tanya. Maka imamnya ditanya, imam nak baca Yasin, dalam Yasin aja berapa ayat tu? Menggigil kan imam. Dia baca tapi dia tak tengok, tuan-tuan. Jadi dia main baca aja. Selama dia jadi imam tadi tu, baca Yasin setiap malam Jumaat itu, rupanya bilangan jumlah ayat Yasin itu dia tak tahu, tuan-tuan. 83, tuan-tuan.
83 itu orang Jawa ngomong ini. Orang Melayu cakap 83 ayat. Oh, mulai daripada itu maka istana sediakan imam khas untuk bawa tahlil. Jadi orang kampung yang pergi tadi tak payah bawa imam, tapi memang tahlilnya di sana memang teliti lah tuan. Sultan tu sekali-sekali datang, Sultan ni biasanya kalau balik time kita makan. Rupanya hari itu pula kebetulan dia tak tahulah macam mana. Hari hujan dia nak bershopping ataupun dia nak berkelah, dia tak ada masa agaknya kan. Kebetulan dia ada ke rumah, dia tanya macam itu. Ulah. Yes. Jadi diadakan. Oh, Masya Allah. Tahlil memang teliti dan memang bacaannya Subhanallah wa bihamdi, Subhanallah wa bihamdi, satu-satu macam itu tuan-tuan. Tuan-tuan jadi imam-imam yang tahlil itu maka biarlah kita ambil yang quality, jangan banyak quantity tetapi bacaannya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Makmumnya kapan harap entek kau ni kok koyo kui. Padahal banyak 33 aja tu. Zaman biar tak ada 33 tak ada. Kalau tak 100, orang maram. Tapi ada gia 1, gia 2, gia 3. Gia 1 bolehlah juga. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Biar masuk gia 2, masuk gia 3 wis suara karu-karuan orang karuan. Sekali sampai sana la ilaha illallah. Situ 100 sana. Dekat istana tu 100 dengan la ilaha illallah dengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngasih keturun pun. Kalau kebetulan sultan tak ada, ya macam itu juga. Pasal dia punya mic ni tuan-tuan, sampai di mana-mana tempat dia berada. Di istana singgah dia pun kalau dia tahlil dekat istana besar tu, maka kumandangnya dekat sana. Jangan main-main. Subhanallah bihamdi. Bila mana dah nak habis tahlil maka dia time makan tu dia pun balik makan. Subhanallah. Jadi inilah pengalaman yang kita zaman-zaman biasa untuk kita mengajarkan perkara-perkara supaya dibaca dengan betul. Jadi inilah sedikit daripadanya. Jadi di dalam sembahyang yang istimewa ada 6 perkara. Dia punya syarat untuk menjadikan sembahyang kita itu istimewa, maka bacaan-bacaan yang kita baca tadi adalah daripada perasaan kita, daripada kebetulan kita, daripada hati, daripada mulut, daripada anggota berada di dalam bacaan itu. Itu ya, tadi kita hadir di dalam bacaan itu. Jadi tahlil itu maka kita baca juga seperti itu, kerana iaitu dikata mengandungi makna-makna yang halus di dalam segala bacaan-bacaan dalam sembahyang itu yang boleh membawa kepada innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Yaitu yang seterusnya yaitu kepada jika sekiranya hati tiada hati. Memahami bacaan-bacaan tadi dah kita terangkan tadi. Yang ketiga, membesarkan atau memuliakan Allah dalam sembahyang, dan yang demikian itu harus didatangnya dari hati dengan 2 cara. Yang pertama sekali yaitu kita di dalam sembahyang sentiasa membesarkan Allah. Gitu. Jadi setiap daripada apa sebab? Sebab dimulakan dengan takbiratul ihram, dan seterusnya di dalam sembahyang kita sentiasa daripada pertukaran di antara satu rukun kepada satu rukun itu, maknanya dengan disebutkan dengan membesarkan Allah, dengan menyebut Allahu Akbar, membesarkan Allah.
Yang pertama yaitu mengenal kebesaran Allah Azza wa Jalla dan keagungannya, dan ini adalah dari asal usul keimanan kita, daripada yang kita yakin di dalam kita punya i'tikad kita al-uluhiyah, yaitu daripada la ilaha illallah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, la ma'bud illallah, la mawjud illallah, la maksud illallah. Itu dia punya usulnya dari keimanan kita. Dan yang kedua yaitu mengenal kerendahan jiwa dan kehinaan serta keadaannya sebagai seorang hamba yang tertakluk dan bertuhankan Allah yang Maha Agung. Yang tertakluk kepada apa? Seorang hamba yang tertakluk. Yang tertakluk mana apa, tuan-tuan? Yang tertakluk maknanya kita bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala sepenuhnya. Ta'alluq maknanya bergantung. Segala apa yang kita perlukan adalah bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita adalah seorang hamba yang tertakluk kepada kudrah iradah Allah dan qada dan takdir, qada dan qadar daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena terima segala qada dan qadar Allah. Ya, tak ialah kita biasa kawan kita daripada sembahyang Jumaat, dekat sembahyang tadi dia dah baca khutbah apa ya, kawan kita tiba-tiba balik dah nak sampai kepada rumah, tuan-tuan. Lebih kurang 200 meter je daripada rumahnya, tuan. Daripada kampung Paya Mas. Tuan-tuan ya, ustaz kita itu satu klik daripada kita, seumur dengan kita. Ustaz Sulaiman bin Sutar. Dia jadi juru nikah pun sayang dengan kita, jadi guru agama pun sayang dengan kita, bertugas sama dengan kita selama lebih daripada 30 tahun. Dia bersuara sama-sama, umur tarikh lahirnya 50, tahunnya 50. Dia bulan 7, saya bulan 9, tua 2 bulan. Ya, Masya Allah. Dan dia adalah ya tuan. Jadi itu kita tidak boleh kata ini kalau tak macam ini tak jadi macam ini, tak macam gini tak. Jangan dipikirkan masalah, tuan-tuan. Ini semua adalah qada dan qadar daripada Allah. Ketentuannya yaitu accident. Ya, dan qadar yang berlaku adalah menghembuskan napas terakhir di dalam keadaan itu. Jadi kita pulangkan segala-galanya kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana kematian itu baru saja selesai menunaikan sembahyang. Itu sebenarnya sudah takdirnya begitu. Ya Pak ya, jadi alhamdulillah, maka sebab itulah kita kenal kerendahan jiwa dan kehinaannya kita sebagai merendahkan diri kepada Allah dengan keadaan yang hina. Yang keadaan yang hina itu apa, tuan-tuan? Ya, yaitu yang kita lakukan hari-hari itu. Sampaikan kita sanggup meletakkan dahi ke bumi untuk sembah Allah Subhanahu wa taala, kerana kita sebagai seorang hamba yang tertakluk dan bertuhankan Allah yang Maha Agung. Tuan-tuan ya. Jadi segala apa yang kita mohon, segala apa yang kita minta, mudah-mudahan diterima oleh Allah. Kemudian kata dia, pengenalan terhadap kedua-dua cara ini haruslah berterusan sehingga timbul ketenangan, kerendahan hati dan seterusnya kekhusyuan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan. Jadi kita nak menjadikan kita hari kita khusyuk kepada sembahyang itu, maka kita ambil satu perkara yang kita paling suka dan yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang surah yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada lain yaitu surah Al-Ikhlas. Sebab itu kita baca ya, dan banyak ustaz bagi tahu bahawa 10 kali baca surah Ikhlas, apa yang Allah bagi, tuan-tuan? 1 mahligai di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. 10 kali.
Kalau nak dapatkan 10 kali time kita leke-leke tak dapat. Tapi kalau dalam sembahyang itu, kita memang kompuskan kita nak baca 3 kali dalam satu rakaat, maka Masya Allah tuan-tuan, lebih daripada 10 kali dalam satu sembahyang. Contoh, mana ada contoh pula tuan-tuan. Sembahyang zuhur contoh, ada sembahyang sunatnya 4 rakaat, sebelum daripada zuhur, 4 rakaat selepas daripada zuhur, contoh. 4 rakaat lagi di dalam zuhur. Berapa rakaat tuan-tuan? Kalau punya 4 kali 3 12. 12 banyak tuan-tuan. Subhanallah. Ustaz, kita dah baca dia punya contoh sembahyang apa? Sembahyang subuh, sunat fajar, sunat subuh. Belum masuk kan? Belum ya? Sunat subuh, sunat fajar, sunat subuh. Yang kita tengok di dalam sunat subuh baca surah selepas daripada Fatihah, iaitu surah apa teman-teman? Alam Nasrah. Ayat. Ya kan? Yang Alam Nasrah. Alam Nasrah laka sadrak. Nanti kita sambung lagi sikit aja. Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Muslimin muslimat rahimakumullah. Kita sambung sedikit saja di dalam perkara ini yang berkaitan dengan atau tadi membaca surah Ikhlas tadi ya tuan-tuan. Membaca surah Ikhlas di dalam kalau kita baca sembahyang apa tuan-tuan? Sembahyang subuh. Sembahyang subuh, sembahyang subuh. Kalau di dalam masjid-masjid yang ada time, macam sembahyang yang lain daripada sembahyang subuh, maknanya 10 minit daripada lepas solat. Betul ya? Betul ya? Yang ada 8 minit, ini berapa? 10 minit juga. Ya, 10. Ya, dan tetapi pada sembahyang subuh dia dipanjangkan masanya untuk memberi peluang kepada jamaah kepada supaya 15 minit 15 minit jadi 15 menit. Maka kalau kita baca di sana selepas daripada Fatihah rakaat pertama iaitu Alam Nasrah, dia punya sunatnya. Ya, selepas daripada Alam Nasrah tuan-tuan, maka kita boleh sambunglah dengan surah Al-Ikhlas sebanyak 3 kali. Sebanyak 3 kali baca. Masya-Allah tuan, dalam kepala. Nanti dia tenang aja biasa. Kalau kita dah biasa dengan tenang aja, habis saja sembahyang. Yang kedua yaitu Alam Taro. Alam Taro apa tuan? Kalau dulu orang kampung cakap surah Alam Taro. Alam Taro. Dia nak cakap suratul Fil itu tuan, dia memang tak ingat tuan. Tapi Alam Taro mesti dia ingat. Sebab apa tuan-tuan? Ada satu jenis buah itu disebut Alam Taro. Sebenarnya apa tuan-tuan? Buah apa namanya? Kecipir. Ini pokok Alam Taro, ni Alam Taro. Bila mana dah dewasa ni kita pun pening kadang-kadang geli hati. Surah Fil, dia tanya surah Fil tahu tak? Surah Fil kok kaya orang pernah kerungu dia kata. Tapi bila sebut Alam Taro lah, Alam Taro. Alam Taro kaifa fa'ala rabbuka. Jadi habis saja Alam Taro tadi kita baca, maka kita sambung lagi dengan 3 kali surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu. Memang ngam-ngam cukup 15 minit tadi tuan-tuan untuk kita sembahyang dengan yang demikian. Masya Allah, tenang aja baca Qul huwallahu ahad Allahus samad. Jadi insyaAllah lah tuan-tuan ya, bukan kata Ustaz nak ke mana nak baca ni, sudah ada dia punya surahnya. Ini surah dah tercatat ni. Rupanya boleh disambung.
Dan ya, jadi kita ambil masa sedikit, lapangkan masa untuk gondol. Ambil kesempatan di dalam kita baca surah Al-Ikhlas di dalam sembahyang. Ya. Jadi bila apa-apalah yang kita baca sebelum daripada itu, maka kita boleh baca surah Al-Ikhlas. Nak jadi imam tuan-tuan, rupanya disambung juga. Pun boleh juga, bukan tak boleh. Sebab apa? Sebab Qul a'udzu birabbil falaq dibaca tuan-tuan, tetapi surah Ikhlas ditinggal. Saya pelik juga. Kenapa pula ini surah Qul a'udzu birabbil falaq dibaca, Qul a'udzu birabbin nas dibaca, Qul huwallah tak dibaca lah. Apa salahnya rakaat yang pertama itu baca Qul huwallah 3 kali tuan-tuan. Rakaat yang kedua ini sembahyang subuh tuan, contoh. Maka dia baca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, masyaallah. Selalu yang saya dapat maklum, ada imam tu baca apabila sembahyang Isyak tuan-tuan. Sembahyang Isyak di malam Rabu. Sembahyang Isyak malam Rabu. Saya pun tak terfikir jugalah, tapi imam tu baca tu. Baca rakaat yang kedua surah sembahyang Isyak, dia baca Qul a'udzu birabbil falaq dengan Qul a'udzu birabbin nas. Tapi rakaat yang pertama dia tak baca surah Ikhlas. Kan lebih baik dia ambil surah Ikhlas, lepas tu yang akhir yang kedua Qul a'udzu birabbil falaq. Ini bukan imam sini tuan-tuan, bukan imam sini. Imam sini. Ada satu imam tu memang dia confident tuan-tuan. Bila mana dia sembahyang Isyak aja, maka ayat yang pertama tu dia ambil lah apa-apa yang dia ingat. Lepas tu rakaat yang kedua dia ambil Qul huwallah 3 kali. Ini ada satu imam. Saya baru jumpa satu imam itu aja. Yang lain belum jumpa. Allah Akbar. Jadi muslimin muslimat rahimakumullah. Malam ini macam tak ada apa-apa lah tuan. Ya cuma ngomong-ngomong kosong aja. Jadi ngapura banyak-banyak. Jadi alhamdulillah apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ada keberkatannya. Yang kurang baik mohon kesempurnaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama kita baca tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, subhanakallahumma rabbuna bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.